Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sahabat pencinta Al-Quran yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini berjumpa lagi bersama saya di channel Belajar Membaca Iqra. Jadi untuk kesempatan kali ini kita akan melanjutkan belajar mengaji di surah At-Taubah halaman 190 juz 10 ayat 21. Kepada sahabat semua ataupun pencinta Al-Quran, yang pertama sekali yang belum subscribe, segera dibantu subscribe supaya tidak ketinggalan video-video kami selanjutnya dari channel Belajar Membaca Iqra. Jadi khususnya kepada pemula ataupun lansia dan anak-anak kita yang belum bisa belajar mengaji, ada baiknya disimak dan dipahami. Kita belajar sama-sama dengan nada pelan-pelan agar mudah diikutinya ya. Dan disimak biar mudah diikuti tanda panah yang hitam ini ya, agar tidak kesilapan dan kejanggalan ya. Dan semoga apa yang kita baca diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala pada bulan suci Ramadan ini ya. Baik, untuk menghematkan waktu langsung saja kita mulai membaca ta'awud dan basmalah terlebih dahulu. Baik, langsung saja kita membacanya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yubashshiruhum rabbuhum birahmatin min. Lanjut. Wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha 'indahu ajrun 'azim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbul kufra 'alal iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humudz zalimun. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwal
وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. صدق الله.